Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗртме уйӑхӗнче республикӑри 57 пин ача лагерьсенче каннӑ. Наркотӗрӗслев ӗҫченӗсем 8 кило яхӑн наркӑмӑш тӗп турӗҫ. Китай инвесторӗсем Чӑваш Енре выльӑх ӗрчетесшӗн тата пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтересшӗн. Чӑваш Енри уҫӑ даннӑйсем портал Раҫҫейре виҫҫӗмӗш вырӑнта. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вара малта. Республика уҫӑ даннӑйсене туллин пурнӑҫа кӗртнӗ ултӑ регион йышне кӗнӗ. Кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Унта хускатнӑ ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Кӑҫал пӗрремӗш сменӑра пӗлтӗрхинчен 7000 ытларах ача каннӑ, пурӗ 57 000 ҫын. Вӗсенчен 30 пинӗ йывӑр лару-тӑрӑва лекнисем. Хула тулашӗнчи хӑш-пӗр лагере ҫу тӗлне юсама пултарнӑ. Акӑ Чайкӑра тата Космонавтра ҫӗнӗ корпуссем тунӑ. Солнышкӑпа Утесра та юсав ирттернӗ. Пӗрремӗш сменӑра сакӑр ача Анапӑри Орленокра, пин ытла вӗренекен Евпаторире канма пултарнӑ. Крыма яма федераци бюджетӗнчен укҫа уйӑрнӑ. Кӑҫал уйрӑмах палатка лагерӗнче канакан йышлӑ. Иволга форума 15 проект тӑратнӑ. Пӗлтӗр улттӑ пулнӑ. Зарницӑпа Орленока вара ҫанталӑк сивӗ пулнӑран пӗр кун маларах вӗҫлеме тивнӗ. Ӑмӑртура Патӑрьел команди ҫӗнтернӗ. Шӑпах вӗсем Оренбургра Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑк армеецсен вӑййинче республика чысне хӳтӗлӗҫ. Инкеклӗ лару-тӑру сиксе тухман. Ҫуллахи пӗрремӗш уйӑхра 24 ача травматологран пулӑшу ыйтнӑ. Ку пысӑк кӑтарту мар. Ҫапах та пӗр кӗтменлӗхсӗр те мар. Етӗрне районӗнчи Родничок пӗрремӗш сменӑна ачасене йышӑнайман. Ӑна тӗрӗслев службисем ирӗк паман. Иккӗмӗш сменӑра 18 ача сывлӑхне ҫирӗплетӗ. Анчах халӗ те мӗнпур ыйту татӑлман-ха. Чи пысӑк йывӑрлӑх вара кадрсем тӗлӗшпе. Ӑҫта вӗсене вӑхӑтра йышӑнман, тепӗр ҫӗртре ӗҫлекенсем прививкӑсем туман. Апат-ҫимӗҫ тӗлӗшпе пысӑк ҫитменлӗхсем ҫук. Тӗрӗслев валли илнӗ шывӑн тӑватӑ проценчӗ ҫеҫ нормӑна тивӗҫтермест. Унта тимӗр ытлашши. Ҫак лагерьсенче шыв кӳрсе килеҫҫӗ. Шкулсенчи лагерьсенче вырсарни кун вӗри апатпа тивӗҫтерменни тӗл пулнӑ. Ачасене ҫырткаламалли панипех ҫырлахнӑ. Михаил Игнатьев ку йӗркеллӗ мар терӗ. Унсӑр пуҫне ачасемпе ӗҫлекенсем хушшинче пирус туртакансем те пулмалла маррине аса илтерчӗ. Вӑл шутра вожатӑйсем хушшинче те. Ларура ҫавӑн пекех вӗрентӳ тытӑмӗнчи шалу пирки сӑмах пулчӗ. Хальхинче ӗҫ укҫи пӗчӗк пулнӑшӑн мар, ӑна ытлашши ӳстерсе янӑшӑн сӑмах лекрӗ. Вӗрентекенсен ӗҫ укҫи экономикӑри вӑтам кӑтартупа тан пулмалла. Аслӑ шкулсенче ӗҫлекенсен 125 процентпа танлашмалла, хушма пӗлӳ паракансен вара 80 процентпа. Пӗрремӗш кварталта вара ӗҫ укҫи ҫак кӑтартусенчен иртсе кайнӑ. Паллах, шалу пысӑк пулни аван, анчах ӑна ӳстерме хальлӗхе май ҫук. Эппин, ҫулталӑк вӗҫӗнче дефицит пулас хӑрушлӑх пур. Ӗҫ укҫи тӳлеме бюджетра укҫа пулмасан та пултарать. Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва вӑхӑтра йӗркелесе пымаллине каларӗ. Унсӑрӑн ӗҫ укҫине чакарма тивсен ку халӑха килӗшмӗ. Чӑваш Ен тата Китай ҫӗршывӗн Сычуан провинцийӗ пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Самар хулинче иртнӗ ларура килӗшӳ ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн Китай бизнесменӗсем пирӗн республикӑна ӗҫлӗ визитпа килсе ҫитрӗҫ. Инвесторсем проектсене сӳтсе яврӗҫ тата предприятисене ҫӗклемелли вырӑнсене тишкерчӗҫ. Иртнӗ эрне пуҫламӑшӗнче Самар хулинче иртнӗ форумра Чӑваш Енпе Китай килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн провинци делегацийӗ Чӑваш Республикине килме шантарнӑччӗ. Икӗ ен те палӑртнӑ ӗҫсем вӑй илсе аталанасса шанаҫҫӗ. Тӗрӗссипе ҫак килӗшӳ ӑнсӑртран ҫуралман. Пӗрремӗш утӑма ҫулталӑк каялла тунӑ. Ун чухне Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсем Китай провинцийӗпе паллашнӑ. Халӗ вара проектсене пурнӑҫа кӗртме вӑхӑт ҫитрӗ. Чи малтанах Китай ҫӗршывӗнчен килнӗ инвесторсем ял хуҫалӑхра пысӑк ӗҫсем тума палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе Сӗнтӗрвӑрри районӗнче мӑйракаллӑ шултра выльӑх ферми, Ҫӗрпӳ районӗнче вара ҫӗнӗ йышши теплица комплексӗ хута яма калаҫса татӑлчӗҫ. Эп шутлап, ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ делегаци кунта килет, уже специалистсам, кам ҫак ҫӗнӗ предприяти уҫса малалла ӗҫлес тесе ку вӑл пӗрремӗш шултра мӑйракаллӑ выльӑх ӳстересси, тепре вӑл пахча ҫимӗҫ ӳстересси теплицӑсенче и тата агропромпарк тӑвасси пирки тачӑ ӗҫлесе пирӗн килес ҫул хута ямалла тесе шанатпӑр. Чикӗ леш енчен килнӗ инвесторсем Мускав кӗперне юсаса ҫӗнетес ӗҫе те хутшӑнасшӑн. Ку тӗлӗшпе Шупашкарти экспертсемпе вӗсем ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттернӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне икӗ енчен те вӗренӳ заведенийӗсемпе ҫыхӑнусем йӗркелесе ярасшӑн. Китай Чӑваш Енри икӗ аслӑ шкулпа килӗшӳ алӑ пусрӗ. Малашне студентсем Китая час-часах тухса ҫӳреме пуҫлӗҫ. Унсӑр пуҫне республикӑра китай чӗлхине вӗрентме уйрӑм кафедра та уҫма палӑртнӑ. Пирӗн паянхи куна тӗп тӗллев патшалӑх шайӗнче калаҫса татӑлнӑ йышӑнусене бизнесменсем хушшинче, предпринимательсем хушшинче малалла аталантарса пымалла. Никам та кунта вӑйпа ӗҫлеттересшӗн мар, вӗсем хӑйсен интересӗсене тупса кам паянхи куна тупӑш ӗҫлесе пултарать, вӗсем хӑйсен проектсене ӗҫе кӗртме пултараҫҫӗ пирӗн Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче. Ҫавӑнпа та эпир каланӑ, пире инвесторсем кирлӗ, инвестицисем кирлӗ, эпӗ шанса тӑратӑп, ҫитес ҫулсенче, ҫитес вӑхӑтра проектсем Китай предпринимательсем енчен пирӗн Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пурнӑҫланаҫҫӗ тесе. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председателӗпе Юрий Поповпа, унти комитетсен ертӳҫисемпе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашӗн комитечӗн ертӳҫисене тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Раҫҫей Федерацийӗн вырӑнти хӑйтытӑмлӑха йӗркелессин пӗтӗмӗшле принципӗсем ҫинчен ҫӗршыв саккунӗнчи улшӑнусене сӳтсе яврӗҫ. Ӑна депутатсен республика шайӗнче сӳтсе явмалла. Ҫавӑн пекех строительство, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Николай Малов район пуҫлӑхӗсене тӳрремӗн суйласси пирки час-часах республикӑра пурӑнакансем ыйтни пирки каларӗ. Ҫак шухӑша ӗҫлӗ тӗлпулӑва хутшӑннӑ ытти тӳре-шара та ырларӗ. Анчах унччен маларах ҫак ыйтӑва татса пама саккун тӗлӗшӗнчен улшӑнусем кӗртмелле. Ун валли ӗҫлӗ ушкӑн хатӗрлемелле. Пирӗн ҫӗршывра ҫулсерен 40 тонна ҫӳп-ҫап тӑкӑнать. Тӗрӗс тирпейлемесен вӑл сывлӑша, шыва тата ҫӗре наркӑмӑшлать. Усал шӑршӑ халӑха та кансӗрлет. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ҫак ыйтӑва ӗҫ пӳлӗмӗнче мар, ҫӳп-ҫап пуҫтарӑнакан тата ӑна тирпейлекен вырӑна тухса сӳтсе яврӗҫ. Питӗкасси ҫывӑхӗнче 50 ҫул ӗнтӗ ҫӳп-ҫап тӑкаҫҫӗ. Ҫырма 30 ҫул каяллах тулса ларнӑ. Паян лаптӑк 30 гектарпа танлашать. Шупашкар хулипе районӗнчен, Ҫӗнӗ Шупашкартан кунсерен вун-вун машина килет кунта. Ҫулталӑкне 200 пин тонна ҫӳп-ҫап хушӑнать. Ҫӗнӗ полигон кирлӗ, кӑна республикӑра пурӑнакансем те, чиновниксем те ӑнланаҫҫӗ. Анчах хальлӗхе ҫӗннине хута яриччен киввипех усӑ курма тивет. Депутатсен ун ӗҫӗ-хӗлӗ пирки сахал мар ыйту пухӑнса кайнӑ. Мӗнле договорсемпе кунта мусорсем илсе килеҫҫӗ, камсем мусорсем илсе килеҫҫӗ, илсе килеҫҫӗ кунта ҫавӑн пек ӗнтӗ опасный мусорсем тесе калатпӑр. Вот. И пулнӑ-ли ҫак юлашки вӑхӑтсенче тӗрлӗрен нарушенисем. Ҫӗнӗ Шупашкарти полигона васкавлӑ хута ямалла, Питукассинчи ҫӳп-ҫап вырӑнне рекультиваци тумалла. Ҫак ӗҫе 2017 ҫулта вӗҫлемелле. Проект 240 миллион тенкӗ кайса лармалла. Пысӑк пайӗ федераци бюджетӗнчен килмелле. Хальхи Питукассинче ҫӳп-ҫапа тракторпа хытараҫҫӗ. Ӑна вӗтетнӗ пулсан ӗҫ хӑвӑртрах кайӗччӗ. Анчах хальлӗхе кун пек техника ҫук-ха. Вӗсем кунта илсе лартасшӑн мусора вӗтетекен аппарат. Мусора вӗтетекен аппарат, вӑл вара ҫак аппаратӗнче илсе килекен мусорӑн объемӗ, мусорӑн габаричӗсем те пӗр ӗнтӗ пулать темиҫе хут сахалтарах. И тата ҫав мусорӗ пулать, вӗтетнӗ мусор ӗнтӗ хӑйне хӑй пуҫтарӑнса, пӗчӗк вырӑн йышӑнса, значит, тирпейлӗн кунта ҫак мусор куписем ҫине выртса пырать. Ҫак аппарата эпир илмелле тесе шутлатпӑр, ӑна бюджета ҫывӑх кӗртсе хума. Ҫак юлашки тепӗр бюджет итленӗ чухне ку ыйтӑва тӑратса эпир бюджета кӗртесшӗн. Ҫӗнӗ Шупашкарти полигон вара паянхи кун ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтермелле. Ҫут ҫанталӑка ытлашшисен кӳмесӗр ҫӳп-ҫапа тирпейлеме май парӗ ку. Полигона виҫӗ ҫул каялла юсама пуҫланӑ. Пӗрремӗш подрядчик Парнас компани ӗҫе вӑхӑтра пурнӑҫланайманран килӗшӗве пӑрахӑҫлама тивнӗ. Халӗ Гесстрой тата Воддорстрой ӗҫлет. Кӑҫал ӗҫсен пӗрремӗш пайне вӗҫлемелле. Заводра иккӗмӗш хут усӑ курма юракан материалсене суйласа илӗҫ, ыттине вара брикетсем туса хытарӗҫ. Кунтан фильтрат биологи тӗлӗшӗнчен тасатакан сооружение куҫӗ. Анчах ку предприяти тӗлӗшпе те ыйтусем пур-ха. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем лайӑх мар шӑршӑ тухать теҫҫӗ. Автоматизациленӗ тытӑма хута янӑ хыҫҫӑн лару-тӑру самай ҫӑмӑлланнӑ теҫҫӗ. Халӗ тавралӑха реагент сапма сӗнеҫҫӗ. Ун чухне таса мар шӑршӑ пӗтессе шанаҫҫӗ. Хула депутачӗсен канашлӑвӗ вара чылай кӑмӑллӑрах вырӑнта иртрӗ. Вӗсем Шупашкарти парксемпе садсенче пулчӗҫ. Парксемпе скверсенче канма майсем ҫителӗклӗ-и? Халӑх суйлавҫисем ҫакна тӗрӗслерӗҫ те. Шупашкарти кӳлемӗше ҫитмесӗр вӑрӑм ҫула тухаймарӗҫ вӗсем. Унта кунсерен мӗн чухлӗ ҫын уҫӑлса ҫӳремест-ши? Хула ҫыннисене, хӑнасене илӗртекен вырӑн шутланать-ҫке. Чи малтанах кунта вырнаҫнӑ пӗрремӗш аптека патӗнчи айлӑма тимлӗх ҫителӗклӗ уйӑрайманни сисӗнет. Чечек лартса унӑн сӑн-сӑпатне тирпей кӗртмелле терӗ тӳре-шара. Анне монуменчӗн сулахай енче улмуҫҫисем ӳсменни пирки те калаҫу пулчӗ. Типсе хӑрнисене касса вӗсем вырӑнне ҫӗннисене лартмалла терӗҫ. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ ҫӗре кӳлемӗше тӗпрен ҫӗнетме концепци хатӗрлеҫҫӗ. Ҫавӑн чухне вара парксене те капӑрлатас шанчӑк пур. Николаев паркне ҫитсен депутатсем пӗчӗк зоопаркпа паллашрӗҫ. Унта йывӑр шӑпаллӑ чӗр чунсем тӑван кил тупнӑ. Вӗсене пӑхса депутатсем ҫак тӑлӑхсене хӗрхенчӗҫ пулсан, Лакри вӑрманӗнче вара аттракционсем ҫинче ярӑнсах пӑхрӗҫ. Нумаях пулмасть лартнӑ вальс карусель ҫинче депутатсем хӑйсене ташӑри пек туйрӗҫ. Сусӑрсене чуччусемпе, туалетсемпе тивӗҫтересси пирки сӗнӳ пулчӗ. Амӑшӗсемпе ачисем валли пӳлӗмсем уйӑрсан тата лайӑхрах пулать терӗ тӳре-шара рейда пӗтӗмлетнӗ май. Парксемпе скверсене илем кӗртес енӗпе хулара пурӑнакансем Шупашкар администрацине хӑйсен сӗнӗвӗсене пӗлтерме пултараҫҫӗ. Регина Губайкина, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев, Республика. Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ кашни ҫулах темиҫе теҫетке килограмм наркотик тӗп тӑвать. Паян та полицейскисем туртса илнӗ 8 килограмм наркӑмӑша ҫунтарса ячӗҫ. Хура пасартан сутса темиҫе миллион тенкӗлӗх тупӑш тума пултарнӑ. Саккунсӑр ҫаврӑнӑшран туртса илнӗ ҫакӑн чухлӗ наркӑмӑш миҫе ҫын пурнӑҫне сиен кӳме пултарни пирки шутлама та хӑрушӑ. Кунашкал акцисене Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ туртса илнӗ наркотик пухӑнса пынӑҫемӗн ҫулталӑкне пӗрре-иккӗ ирттерет. Пысӑк тӗрӗслевсем хыҫҫӑн чылай ҫынна саккуна пӑснӑшӑн айӑплама килограмӗ-килограмӗпе наркӑмӑшлӑ хутӑшсем пӗтерме пултарнӑ. Анчах та полици ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, наркотиксен тӗсӗ те, преступлени схемисем те ҫултан-ҫул улшӑнса пыраҫҫӗ. Рейдсем вӑхӑтӗнче туртса илнӗ наркотика саккунпа килӗшӳллӗн пӗтермелле. Анчах ҫакна ҫирӗп йӗркепе тумалла. Наркотӗрӗслев служби ятарлӑ комиссипе, хуралпа мӗнпур наркотике тиесе тухать. Чи ансат мел – ҫулӑма пӑрахса ҫунтарса яни. Ӑна валли Шупашкарта ятарлӑ кӑмака та пур. Кӑмакари градус пысӑк пулнӑран наркӑмӑш тӗппипех ҫунса каять. Кунта наркотиксемсӗр пуҫне ытти сиен кӳрекен хатӗрсем те пур. Ҫак хутаҫсенче акӑ наркомансем усӑ курнӑ шприцсем. Вӗсем тӗрлӗ чир-чӗр ӗрчетме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене тӗп тумалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Антон Вовк. Вӑйӑ бизнесне йӗркеленӗшӗн Шупашкарта пурӑнакан ултӑ ҫынна судпа айӑпласшӑн. Следстви управленийӗн Чӑваш Енри Следстви комитечӗн уйрӑмах хӑрушӑ ӗҫӗсене тӗпчекен пай ҫак уголовлӑ ӗҫе вӗҫленӗ. 31-рен пуҫласа 45-ри арҫынсене пур вӗсем улттӑн астармӑш вӑйӑсем йӗркеленӗшӗн судпа айӑпласшӑн. Следстви пӗлтернӗ тӑрӑх, 2011 ҫулхи ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа 2013 ҫулхи утӑ уйӑхӗччен саккуна пӑсса ӗҫлекен казино тытӑмне йӗркеленӗ. Унта пура пилӗк вӑйӑ вырӑнӗ кӗнӗ. 22 вӑйӑ автомачӗ пилӗк вӑйӑ сӗтелӗ пулнӑ. Видеосӑнав тата ытти хатӗр ҫак вӑрттӑн бизнеса ҫӑмӑллӑх кӳнӗ. Вӗсен тупӑшӗ 8 миллион тенкӗрен кая мар пулнӑ. Йӗрке хуралҫисем суя бизнесменсен ҫулне пӳлнӗ. Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче те ҫавнашкал бизнес йӗркеленӗ усламҫӑсене айӑплас енӗпе шыравпа тӗпчев ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Унта Раҫҫей шалти ӗҫсен министерствин Шупашкарти тӑваттӑмӗш полици уйрӑмӗн пуҫлӑхне Игорь Иванова, унччен маларах Раҫҫейри халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ Евгений Борисова айӑпласшӑн. Следстви комитечӗн аслӑ пулӑшуҫи Олег Дмитриев пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗрпе кӑҫал преступниксен ушкӑнӗ информациллӗ телекоммуникациллӗ тытӑмпа, интернетпа усӑ курса пысӑк укҫа ӗҫлесе илме шутланӑ. Миллион ҫурӑ тенкӗ ытла тупӑш тума ӗлкӗрнӗ. Игорь Иванова 15 000 тенкӗ сӗтев тӳлесе Мускав проспектӗнчи Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи вӑйӑ салонӗнчи йӗркесӗрлӗх ҫине куҫне хупма ыйтнӑ. Тӗпчев ӗҫӗсем малалла пыраҫҫӗ. Шӑматкун Раҫҫейре 25-мӗш Олимп кунӗ иртрӗ. Ҫак акцие Шупашкар та хутшӑнчӗ. Ӑмӑртӑва Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ команди Сочире ҫӗнтернине тата тӗнчери Олимп комитечӗ 120 ҫул тултарнине халалланӑ. Ҫумӑр ҫуса та хӑратаймарӗ спорта юратакансене. Олимп зарядкине пухӑнса йышлӑ ушкӑн вӑй-хал пухрӗ те ӑмӑртӑва тухрӗ. Ҫӑмӑл атлетикӑра ветерансем те мала тухассишӗн вӑй виҫрӗҫ. Тӗрӗссипе вӗсем хӑйсене ҫамрӑксенчен те маттуртарах тытрӗҫ. Эпир ҫамрӑк чухне пӗрле тренировкӑсем туса Совет Союзӗн чысне хӳтӗленӗ, Раҫҫей чысне хӳтӗленӗ. Паян эпир ҫакӑнта пурӑнса ӗнтӗ пӗрле савӑнса, пӗр-пӗринпе калаҫса пӗтӗм халӑхпа пӗрле ҫавӑн пек савӑнатпӑр. Кунта ӗнтӗ пирӗнпе пӗрле ҫамрӑксем те пур. Ҫамрӑксене ӗнтӗ вӑл питӗ лайӑх пример, мӗншӗн тесессӗн Олимп чемпионӗ Лена Николаева юнашар утма тӗнче чемпионки. Алина Иванова, Олимпиада Ивановӑпа юнашар утма питӗ пысӑк чыс. Велочупӑва хастарсем тимӗр утсене авӑрласа тухрӗҫ. Вӗсен йышӗнче республика Пуҫлӑхӗ те пурччӗ. Раҫҫей Федераци территоринче пулса пыракан Олимпиада кунӗ питӗ лайӑх, вӑйлӑ. Ҫумӑр ҫурӗ пулсассӑн та паянхи куна ҫынсем питӗ нумай килнӗ. Ҫамрӑксем те, ваттисем те, пӗчӗк ачасем те. Кам мӗн тума пултарать, пурте хӑйсене хӑйсем утаҫҫӗ, чупаҫҫӗ, велосипедпа ярӑнаҫҫӗ. Питӗ кӑмӑллӑ, кӑмӑл-туйӑмсене пӗр-пӗринне ҫӗклеҫҫӗ. Виҫӗ ҫухрӑма утма тухнисен йышӗнче спорт ветеранӗсем те курӑнчӗҫ. Ҫамрӑксем вара пирӗн регионшӑн ҫӗнӗ спорт тӗсӗсене парӑнтарчӗҫ. Регби, воркаут, скейтборд енӗпе ӑмӑртакансем те йышлӑччӗ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӗ Шупашкарти кӳлемӗшре 2400 ҫын пухӑннӑ. Кашнинех асӑнмалӑх футболка тата диплом парнелерӗҫ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.